Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 29 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Bangladecór Mogor midiya ókkolor torfóttun Rohingyar azadir foózor bodnami ókkol gorédde iín ar híinoré Rohingya koumor torfóttun kondem goijjé dé iín odda, ziín Joint Force Bangladecór asé, itará Rohingya ókkoloré edda ar ziín dalal ókkol asé, iínoré dóijje dé, iínor babote ar 29 cán foijjonto decór ziín Amerikar citizen faiyé, iínor citizenship hári loi félaibo buli hoi, aró ziín bidecór policy asé, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot zibá Bangladecór Mog zati asé, itarar Hill Voice buli hoiyóre zibá uggwá news website asé, ibáye thaime thaime Rohingyar azadir foóz ziín asé, iínor kélaf óiya noóiya nathok ókkol Mog bagiye hoiyé dé héndilla mutabek report ókkol tuler ar Rohingyar namoré borbad dibolla duniyar muntu beizzoti goríbar ekkada campaign oré cúru goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ehá zibá Hill Voice buli hoi asé, ibáye 28 tarík November 2025 or din uggwá report niyalaiyé dé éçe. Ziín Mog zati baade ziín niki Samma zati asé, héndilla tinnúa foijjonto maiyafuaré ARSA ye zulum goríbolla, ottisari goríbolla kucíc goijjé, endilla hoiyóre lekér. Ehá ziín Bormar mazé asé dé Arakan Rohingya Salvation Army, ítara tinnúa foijjonto Tansaingga maiyafuain ziyán niki Garja Boniya buli hoi fara asé dé, ziyán Gundum eriya Naikkonsuri tounor mazé, ítararé endilla 4 gónta foijjonto rosi loi bañdíyoré rep goríbolla kucíc goijjé, endilla hoiyóre lekér. Ehá tinzon híinor nam, ekzonor nam Ong Krasing Tansaingga, 60 bosór maiyafua, bafor nam Kanu Tansaingga. Dui lombor mazé Malapu Tansaingga, 45 bosór, bafor nam Bengga Tansaingga. Tin lombor mazé Malaici Tansaingga, 42 bosór, Pulong Tansaingga. Iín boicót dé hoódde bura bura maiyafuain, kiyólla tarár izzotoró borbad nozafán, ar elzamó ódode lagai, endilla ekkada duniyar muntu ARSA r namoré borbad dibolla kucíc goré. Ar tará lekédde 25 tarík November 2025 or din 10 baze dinor duijja tinnúa foijjonto maiyafuaindóre Garjana Boniya ziyán niki fara asé, yíanot mazé sórat ziín maiyafuain asé, ítara gaa dúito giyé dé héçe ARSA r member 10 zone lof faiyóre taráre dóri dintiya bon gorí aijjé. Baade tiní zonottún zibá Malaysia hoóde ibáre becá-becí mara dóraiyó goijjé buli hoiyé, ar tará ziín asé hítararé mukót mazé hala hoor bandiyóre fissá át bañdí endilla ekkada unknown location ot mazé loigiyé goi, baade endilla tarár fissá át bañdiyóre loigiyé goi, baade hítararé endilla tiní zonoré zulum goríyoré, mara dóra goríyoré wafes eri diyé, endilla hoiyóre lekér. Ar ziín ARSA r member 10 zon asé, hítarattún dui zonottún guli asé, ar añctho zonottú kessú nái, eén hoiyóre ítara hoiyé buli hoi Hill Voice hoóde ibár mazé likké. Eha Gorzoboniya ziyán niki Gorzongiya yó hoó, kessúye ittá ARSAr ziín mujahed ókkol asé, ítara zaga no siniyó, no zaiyó, héçe honóttor mazé hamó goijjé dé nái. Zaga híinor mazé ehón location hísabe ham gorédde iín Gorzongiyar oçágottún ziín mura ókkol asé, iínor mazé ARSAr membar ókkol asé, oinno zati nái. Hé hísabe ARSAr zettór mazé bazar yián sóiyi nathok, aró becá-becí information mutabek iín sóiyi nathok buli hoiyóre yó hoiyé. Ar becá-becí Ruáingga ókkole, Ruáinggar media ókkol, Ruáinggar online activist ókkolor torfottún iín sorasor nathok, Mog bagir thiañ loiyóre Ruáingga koumor azadir fóuj ziín niki izzotor sáte nam lowa za, iínoré bodnam goríbolla buliyóre ítarar honó sobut sára journalism ziín asé, iínolloi bemani goríyóre duniyar muúntu golot information ókkol félar honó sobut fottor sára. Eha sobut fottor ziín niki endilla fadde óito gile, híin honó hoda endilla sóiyi óiye de óito gile, Bangladecór hókumotoré bisar di faittó, sóiyi riportor sáte duniyar muúntu aní faittó, kintu híin no, híin noiya hodún nathok banaiyóre ARSAre bodnam goríbolla uggúa ziín Mog bagi asé, ítarar sazic buli hoiyóre yó hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Eha ziín ARSAr membar ókkol ar ARSAr team asé, ítara hoódde añárar ham óilde Ruáingga koumor azadi, hók, dórmoré mozbutir sáte Allar nobir torika mutabek solibar añárar moksód. Yiánor mazé honó uggúa pablikore añára no mari, beizzoti yó no gorí, ar añárar ziín niki rul ar kanun asé, iínor hélaf ar híin añára honóttot no gorí yó, muúntu yó Allaye añáráre no gorá bouk, eén hoiyóre endilla ARSAr membar ókkolor torfottún hoódde yiánoré yó dahá zar, iín cúde bana ARSAr namoré borbad dibolla ar bodnam goríbolla ar sóiyi riportoré ziín Mog bagiye zulum gorér, iínottún duniyar diyan laribolla buliyóre Mog bagiye tarár dhákor dhukor media ókkol tarár zatiye soladde iínoré fán goríyoré héndilla gorédde eén hoiyóre yó hoór. Ar hítara zeddún propaganda goríbou gorók goi, sóiyi muúntu aibóu, ar golot de hían hámica golot sábut ói aibóu buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar iínoré furá koumor torfóttunó héndilla condemn gorón sá buli hoiyóre yó ziín Ruáingga ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde dahá za. Eha ziín Bangladecór kemp asé, iínor mazé endilla becá-becí Ruáingga ókkolore dahaiti ókkole dóri dóriyoré lizar goi fúañti fúañti ziín niki foicá hamadde bidecór mazé lizaibóu buli hoi dhoilla bodhoilla noiya noiya torika loiyoré lalsi ókkol diyoré becá-becí Ruáingga ókkolore loi doriyar mazé dhufai di hótom gorí féledde héndilla dalalottún. Ziín niki Bangladecór Coast Guard asé, ítara 28 zon foijjonto Ruáinggare endilla hefazot gorí basai faijje buli hoiyóre uggúa operation or mazé ziín Coast Guard asé, ítara basaiyé buli hoi hoiyé. Ar diba uggúa operation asé híba Novemboror 25 tarikka, ziyán niki Basara buli hoi Teknafor asé, yiánor mazé héndilla oforiso maincór torfóttun information donor zoriya añára híinor hélaf thíkana mutabek operation solaiyé de éçe bekanuni Malaysiar mazé sófor goráibolla buliyóre dola gorí raikké de héndilla 28 zon foijjonto Ruáinggare añára basai faijjí endilla hoiyóre Coast Guardor torfóttun hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Eha ódode ziín Ukiyar fulic asé, ítarar torfóttun héndilla duwá kidnaparore dóri felaiyé ar dui zon ítarattún basai faijje buli hoiyóre, ziyán niki Innani buli hoi zaga asé, yíanor dhákor faárottún endilla basaiyé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki rescue mission asé, ibá óiye de endilla ziín niki citizens ókkol baade Rohingya ókkol asé, itarar torfottún 999 or mari endilla request goronor zoriya 90 minitor bútore añára action loiyí, ar híyanor mare kamiyab óiyi, endilla hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingya basaiyé, híinor nam óilde Saiful Islam, 28 bosór, ar uggúa Nurul Husen, 42 bosór, itará dunúzonore fulice ziín daháit ókkol Nurul Hákim 25 bosór, Sóiyod Nur 40 bosór hoóde itará dunúzone endilla bon goríyore rakí daháti goríbolla buliyóre dola gorí aijjé de iínottún basai faijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá Inspector Anwar Sattar hoóde ibár torfottún hoódde ziín mamela óiye iín, ziyán niki 8 nomboror ward, ziyán Sapat Kali Jaliya Falong buli hoi asé de zaga yíanottún endilla kessú átiyar loiyóre daháit ókkole manúic duizon dóriyóre lizar goi de iínor information ore endilla 999 or mare telifón goríyore hoi diyé, fulicor torfottún híinor hélaf thaimor uore action loiyé ar murar uzu zargói de héndilla dikké ar ítarar family re telifón goríyore 6 lak thiañ Bangla thiañ maiggé, kintu di no fariyóre family r torfottún, egana gucír torfottún fulicore inform goronor zoriya endilla sóiyi thaimor uore action loi faijjé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki fulic asé hítara ziyántu dóriyóre loigiyé híyantu bos bana 2 kilomitar foijjonto hé dur, ziín daháit ókkol asé ítara lizai faijjé, ar lizaiyé de héçe fulicor torfottún endilla taráre gír diyóre duizon ziín asé hítarare faiyé foonor baade, taráttu sual juab gorónor baade ziín daháit ókkol asé ítarar location o foonor baade taráre dóijje, ar endilla dóijje de híinore zen tará information zanaiyé ítara hosúr bonde híyan furafur gobá sakkí hísafe diyé de hísafe tarár hélaf kanuni action luwa zaibo buli hoiyóre fulicor torfottún hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar taráre ehón court or order mutabek ziyólor mare foóñsai diya giyé endilla hoi fulic inspector Sattaror torfottún hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá Amerika hoóde híyan ekkán ziyán duniyar mare democracy dhoóñr ekkán dec en hoilé yó, yíanor mare zatiyoti dórmo baade nationality loiyóre dhoilla boroilla ehón fozzat ókkol ói zargói. Ar ziyán niki Amerikar Washington DC mare asé de White House ziyán niki asé, yíanor mare endilla uggúa hamla óiye zibá di national security ókkol asé, ítara duizon foijjonto oforiso maincór torfottún hamla gorónor zoriya duizon national security force moijjé, ar moijjé de héçe ziín hamla goijjé ítara Afganistanottú resettlement program loiyóre Amerika táke de endilla maincé goijjé de buli hoi FBI torfottún report niyalaiyé de híba mutabek endilla diba Donald Trump asé híte hoódde ziín 19 cán foijjonto decór manúic ókkol ziíne citizen faiyé baade endilla boóut mamela ókkol asé de iínore arekbar sizai gora zaibo, ar hítarare decór mare wábe duñrai diya zaibo, citizen faiyé en goiddé dóile citizenship loféla zaibo, endilla endilla hodún ham ókkol goríbolla buliyóre ziín resettlement program loiyóre becá-becí lak manúic ókkol ehón decór bútore aiccé de híinore wafes tarár decór mare foóñsai diyum, eén hoi Donald Trump or torfóttun hoiyé. Ehá Amerikar kanun zibá niki asé, ibár mare furafur goríyoré buzíto saádde óite gile, third country resettlement program loiyoré Amerikar mazé aiccé dé ziín niki asé, itaráre sáik gorá zaibou, ar noiya aibóu dé iínor tor torika baade sikenca ókkol abar bana zaibou. Ar zibá niki Joe Bidenor torfóttun autocracy faiyé dé híba mutabek third country ttún endilla resettlement program loiyoré becá becí manúic ókkol ainné dé yiánor zoriya endilla hálot ókkol samna gorá forer. Ar ziín endilla Donald Trump e goríbou híin American first óibou, baade ze duún niki decór bútore bidecítta ókkol asé ítara decór zodi honókkada faida nogorédde óite gile, decólla bóliyoré honókkada hazot noóidde óite gile, iín beggúninore sáf gorí felaiyum enkoi Donald Trump or torfóttun hoiyé. Ar íte hon decór manúic héen nohó, ar endilla asé goríyoré resettlement program loi aiccé dé ítararé eén hoiyóre hoiyé, ar nizor decór zominoré hefazot goríbolla bóliyoré Julai macór mazé zibá niki Amerikar torfóttun elan goijjíl dé, Afrika decóttun baade Middle East ottún ziín dec ókkol asé, iínottún 19án foijjonto dec ókkolottún aiccé dé iínoré abar sáik gorí saibóu, hás goríyoré Bormaiyó héçe bútore asé. Ehá, Donald Trump or torfóttun American dec ziín niki asé, iínor mazé bidecítta ziín asé, ítara zodi Amerikalla bóliyoré honókkada faisala gorí nofaré, honókkada faida gorí nofaré dé, ítararé ziín nationality faiyé, national security lla bóliyoré, hás goríyoré bon gorí diya zaibóu, eén hoiyóre hoiyé. Ar zedún manúic niki endilla Western culture loiyoré nobone dé, ar híin loiyoré ódode ek fudilla goríyoré soli nofaré dé, iínoreyó decóttun sáf gorá zaibóu. Kiyólla hoilé Western country ziín niki asé, ítarar culture zibá niki asé, Yuhudi culture ar oinno dórmo ziín asé, iín beggúninore dui lombor félai dibou, eén hoiyóre ítara zibá niki Yuhudi culture asé, ibáre muúmikká baráibolla ar tarár ziín niki culture asé, ibáre sóiyi gorí apnaibolla bóliyoré, ziín Donald Trump or torfóttun gorér, iín insaniyotor hélaf héen hoiyóre hoileyó, American first baade oinno decítta héen hoi te bút loiyé dé hísafe, íte decór bútore ziín oinno decítta ókkol honókkada decór bútore hosúri goijjé héen hoilé ítareyó félai diyé, endilla gorí goríyoré manúic ókkol becá becí dóri, lakálakic manúic ókkol endilla duñrai der. Ar goto hailla Amerikar torfóttun 39 zon foijjonto Bangladecí ziínoré endilla hákkana ikká uikká hosúri faiyé dé, iínoré wafes Bangladecór mazé duñrai diyé. Ar goto hailla Hozorot Cáh Jalal ziyán niki International Airport asé, yiánottún endilla nizor nizor decór mazé, nizor nizor townor mazé giyégoi, héçe Kumilar, baade Sitangor, Dhakar, ikká uikká beggíllar asé buli hoiyóre endilla Bangladecór hóbor mutabek zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar montú saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.